kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adumanin ti tao iti waiting shed ang malabsan mi kinigardo. Kaslanaw nagmatip ang panunutam Elsa bakit? Ay mo to yung timay sa nga ekobag, tulungan ka lakay. Ay nawaw, itawan pa bakit? Makitak ngamin amarigatan ka, iso at tulungan kan. Saanan bakit? Kabaila ka mat? Agawa am kit dita ni, ado ti tao ang makakikita ka datang. No kasta? Kahit naklang atulungan, kaputa ado ti tao, kasta ka di bakit? Ay awanan ti ado asao, muto yung tamay sa nga ekobag kunak. Kundi ka man agmisuot akasta, no ado ti tao ang makakikita ka data. Ungisang kamot ah. Umunakan nga agawid, Gardong. Apay siya ka bakit? Saan ka pa ka di nga agawin? At dalaan pa panak. Sa dinaw. Ay saludsodong maaminan. Dumagasak iti ayan ni Kumare Lili. Pakumusta akla ang ti Kumare. Saan ka di pa mabisay? Ay nawaw, syempre mabisenak. Isungarod nga umunakan nga agawid tapno makaluto kan. Anya? Una, tapno day tamangan laangan ti aramidak inton agawidak. Adobo ti ilutom iso ti kayat ko asidaan. Mabalin mo't ngayon ton malam amapan ka iti ayan ti kumarin bakit? Ay na, amangan nubisi day ja inton malam. Aywan gayam, adda ti susi iti flower pot nga asidag iti ridaw. Amangan nudi mo manen makita. Sa dino tinagapo Mari Elsa? Napan kami nakityandakan lakay ko, Mari Lili. Ay nawaw. Ayan kay nila kay mo Mare. Diyak mo makita. Imunan ang nagawid, Mare. Anya? Saan kayo ang nagkuyaw? Nagkuyog kami, ngam imunan ang nagawid. Tapno adda ti agluto iti pangaldawan mi. Nang runak at awan ni nanang ije balay. O, di mangan tulaangan ti aramidak no agawidak, Mare. Tulungam kumamot piman nila kay mo, Mare. Kabailan na dayta, Mare. Unay kan, Mare. Sweet kayo no adda kayo itirwar. Ngam no adda kayo iti unag ti pagtaengan niyo. Handarsama nila kay mo. Tangiwat mo, Mare. Amangan no adda ti makangag iti dayta nga ibagbagam. Ah? Anyan tulaangan ti panunutan dagiti tattao nga eh. Ay nawaw, nakaturog mananday ta, Gardo. Gardo! Agriin ka man dita! Reda ka bakit? Agriin ka ta, ado pa'y tinaskan ang maaramid. Nakalutak mo't din bakit? Kahit kulang tiya ginala. Tag sibukak manin itinatang amula tayong tumalam. Di mo ka di makita tinaurnong amurang tayo, ah? Anya, kahit mo asawan bakit? Anya kumapay, aglaba ka, ah? Ay nawaw, di lamang balin asikapay lang ti aglaba bakit? Apay ko mga aglaba akit adda kamat. Apay, agrek-reklamo kan? Ibagam ano na umakan? Saan mo bakit? Saan akastati kahit ko asawan? Ibagam no na umakan. Nalaka akmat akasarsarita ka. Ay sige. Aglaba nga rutan. Tapos awan ti may ibagam kanyak. Iti malikodan ti balay ti paglabam. Tapno sigurado nga awan ti makakitakan ka. Wag. Si kamot laang ti katawaan da no makita da nga aglablaba ka. Bakit? Agrubata kon. Tibilin ko kan ka, ah. Wag. Jak kayat amarabyan ka. Nalawag ka de. Wan bakit? Amok na itan.
Sigurado lang, tatalaga ang makaraman ka kanyak no maamwak nga adamot tanti kalukpan nga aramidam. Huwag ka di. Sigan to timangi hanger itimurang tayo alinabaka. Padasam ti marabyan, talaga ang maturog ka di tarwar. Sa anak mo amarabyan no awan ti makagapo bakit? Si kaki di mo't. Nakitak mo't nagkuyog kayo ken bakit pwede namin sa langal daw paligal daw? Ha? Napan kami nakitsyenda para Andres. Nakita ka may ti isi mo pali. Madlaw ang nalagsak ka. Nagasat ka laura ken bakit mo pali. Namum lang pare. Anda tikat mo kasawan pare. Ay ko pare. Awan gayam. Awan tikat ko kasawan. Ada ka diti ilim-limit mo pare. Anda ka di data. Awan mo't kiti pare. Lipatam lang nga dating bagak. Ay nawaw. Sige pare Andres. Agpatuloy ako. Nasken ang makasibugak adagos. Tasan ang mabalin ang marabyanak pare. Mabit lang pare. Ha? Ada ka di pa iti bagam pare? Kasangay ti kakaiso ng anak menton Sabado pare. Umay kayon to ibagam ken Mali Elsa. Kita ama, mapantalaang maki-birthday iti ayan ni kumparem. Ay nako, huwag ka di bakit? Jak kayat nga agsyat ka manen ikaya. Sigurado nga dati arak iti bakit? Saan mo't amaliklikan? No adda, masapol nga agsyat ka? Nakababayin mo kin pare Andres no saan ang agsyat bakit? Ay nawaw, saan asyak ti padpadasam si Kagardo? Maminsan lang mo't bakit? Anya maminsan laang. Pudno mo't. Sa anak to ba aron mo no kasta nga adda ti ayab dasyat. Italaang mo't manan. Sige, agsyat ka, ngam talo lang asyat. Di mo padasan asubrahan, tatalaga ang makaraman ka kanyak no agawid ta. Istrikto ka launay mat iti asawam, Elsa anak ko. Ay nawaw, nasken ngagbalinak nga istrikto nanang. Ang mga lumauman ni Gardaw. Nanang, no saan ko nga istrikto anday taagardo, ay awan lat amukon. Bileb dagiti kalugaran tayaw. Tas sweet kayaw no adda kayo itirwar. Ngam no agawid kayo dito'y balay. Awan ti aldaw adi mo pagsasawan nila kay mau. Isungarod adito iti kayat mi apag na edan nanang, taadayo iti kaaruba. Ay kita di mo subsobraan anak ko. Amangan no mauma nila kay mau. Amangan kunak no isukat na ka. Pabalin ka diya buludin ni Paligaldo, Mali? Buludan. Ay bak kumata kumpalit ta. Agsat kami manadwa. No okay lang ken ka saanan pare Andres? Okay akmat lang dito Kan awan timod kong agsat ita pare. Ay nawaw, si kakit dimut, gardo lakay. Mapan ka ano kayat mo? Okay lang ang mat kanya. No kasta bale. Palubusam ni Paligaldo nga aksat kami. Ibagak ka din, no saan nga okay. Ay nawaw. Agyaman na klaunay mga Elsa. Awan ti anyaman na, pare Andres. Ay, Paligaldo. Anda pala ang tululay mga tumak dia kali na pali. Tintan. Talaga ang nagasat ka ken bakit mo Paligaldo? Nakpintas, na anos, ken sweet peken ka. Ay nawaw. Pale, di nakmitin pa kan ano. Ni bakit mo met ti bambantayam? Di ka madanagan, sanda nga italay ni Mali Elsa. Kung ngamin pare. Siya kamit tin tagsat pale. Nabayag mitin sipod na udi anak sata. Di ka madanagan. Ta ulay mabartik ka. At damit na kumali ang mga awit akin ka. At dapat katugangan pale. Pare, nuamum laeng. Tiyan niya pale. Saan ang mabalin ang mabartik ka pare? Pinalubusan na kami tin ni bakit mo pale. Tangiwat mo pare. Ang mga numangag na ti pagsarsiritahan ta. Pinalubusan na klaang agsat. Tada ka pare. Umnagawid kami. Kaasak tumanin ang masermonan pare. Amum ti kahit asawan ti okay lang kan bakit ko pare. Anya kay DJ.
Okay lang, pale. No, okay lang ko na. Ay na, agbutang kan pare. Ta doble meaning ti okay lang kan ko na. Anya! Ay nawaw, ay skin din samot ta ginatang mo Mari Lili. Bigbigatan. When tanhang over nila kay kumare, sinubraan naman ang ti ininom na idi birthday ti anak da pare Andres. Ay nawaw, apay pala ang agimatang ka, Mare. Ay, kaasimot ano baybay ak Mare Elsa? No siyak ti ka, binaybay akon, Mare. Anya? Iso ajak kayat nga uminom iti arak day taagardong, Mare. Asino ti banban no ganda ang mga sikaso kadakwada no kasta ang mabartek ken mahang-over da. Istrikto ka launay mat kan lakay mo, Mare. Ay wala, Mare. Agtup-tup pulak lang no adda kami iti sangwanan ti adu a tao. Ngam no agawid kami, ay talaga pagsasawa, Mare. Ay, kaasimot nila kay mo, Mare. Sweet ka kan kuana, no adda kayo itirwar. Ngam no agawid kayo, pagsasawamat. Ay, kita Mare. Ang mga numauma nila kay Mau. Sa dino ti ayanday taagardo nanang. Madama nga agin ina na, Elsa anak ko. Ay nawaw, no kasta naturog manan. Nabannog siguro Talaga po iti gardenyo itay anak ko. Awan mo't ti ko na naatarimaanan na tiri daw tayo. Imbagak mo't alansaan na. Saan mo't arash day ta anak ko? Ay nananang talaga ang madadaal day ta ari daw numabaybayan. Kaanon to amalansaan day ta. Ay una yan ti kasta at ratom iti asawam anak ko. Pag ginanaon mo ijay tao saan aga po tanaanos ni gardoken kakit abuswam mo? Ha? Tibaga nakit de. Iururay na day ta trabaho kanyak. Sa dino ti ayan ti martilyo nanang. Talansaak man lang. Nalansaan mo't gayam tiri daw, Elsa, bakit? Nalpasan na. Awan mo't ti ko na mga aramidom. Di ka agungot, bakit? Makauma ti kasta gardo. Naturog ak itay, ta nabannog ak nagbunag. Dayta ti paglaingam. Awan lat ibagam no dinabannog ka. Pasensyakan, bakit? Kahit mo kaditag kape, itimplahan kan. Sanan, nagkape kami kin ninanang itayon. Kaguranak ka de. Asino ti saan agumura no kastalaang Tunggal adda ti iparamid ko, nakabumbuntog ka. Pasensyakan, bakit? San lang ngamin ang may sa ti trabaho? Agrik-reklamo ka, Ay, saan mo? Bakit? Saan? Ibagbak lang, tapno saan ka nga agungat? No nang uma ka, pumanaw kan. Makauma ti kastangog ugalyam. Pasensyakan iti anak ko, gardaw. Siga magayam na lang. Day, agsangsangit ka kaday. Kuha na lang. Saan mo? Di ka aglibak. Uray di mo aklunan. Manlaw mat. Masaksakit anak lang kami na lang. Yakam mo, naapay akastanil sa kanyak. Noda kami terwar, sweet launay kanyak. Noda kami niti balay na lang. Awan ti aldaw as anak abuggawan. Kanayon kumot abagbagaan. Ngam di nakmatla ang ipangpangag anak ko. Yakam mo, wanya tirumbang aramidak na. Kanayon nga ibagadag iti tao. Anaga sa takin bakit ko. Ngumjak marik na. Anya nga tano, umadayo ka pa'y lahang gardaw. Barang iso ti pagnakman ni Elsa. Sa dino tinapanan ni Gardo, nanang. Apay asap sa pulam, kat pinapanaw mo nga raud. Agnaedan iti kalapaw iti gardenyo. Ay nawaw, apay ka no, nanang. Ay, no amom laeng anak ko. Ti anya manan, nanang. Nakitak ngagsangsangi nila kay Mau. Di ka kadimasyan kinkwana. Anya? Nagsangit ni Gardo, nanang. Oho, at daya mo ti lalaking agsangit. Napunuan siguro matin Masyan ka kumamot iti asawam, anak ko.
Siya ka man lang ti pagsalud-sulrak, mali-lili. Anya ti saludsudam, pari Andres. Pudno ka di dyan na damag ko ang nagsina kanuda paligaldo ken mali Elsa. Isumati ko na ni Nanaminda. Ay nawaw. Apya ka no ngay mali. Kat nasaya at damit, edi imay da na kay birthday, di balay. Wan ata aglablabas kanumat ni Mari Elsa. Aglablabis. No addada ka ni pari Gardo itirwar, sweet da. Ngam no nagawid da, uray la inaldaw abugbog kawan na nila kay na. Aya, isumit talaga ayam akas jeti na kunan ni Paligaldo, hindi nagset kami. Ita, maawata ko, mali. Ayo, kaasimit gam ni Paligaldo, nukas tamali. Bigbig ang melat tantimakan Elsa anak kaw. Sa anak ama kapangan nanang. Ay nawaw, apay mat. Kailiw ko ti asawak nanang. Kailiw mo ita, di mo makita dito'y balay. Ngam no adda dito, ikanayon mo may tapagsasawan. May ikaw ak nga rod nanang. Nairwamak nga iso ti aggagaw iti kanak. Pinapanaw mo. Sa ita, ibaga mamay kawa ka? Saan ka amaaw-awatan, anak kaw? Nay, nasapa ka mat, Mari Elsa. Sa dino ti papanam? Iti garden mi, Mari Lili. Ay nawaw, kailiw mo sama nila kay mo, Maray. Wan nga rod, Mari. Maikawa akto pa yun. No apay nga minakas jay ti tratom kenkwa na, Maray. Jak pulos impagarup nga aramidan na ti kasjay, Mari. Adamat rik na nila kay mo amasaktan, ken mapunwan, Maray. Day ta ti bidot ko, Mari. Isu nga aramidak ti kabaelak a mga ayaw ken lakay ko. Ay nawaw, anya tan aramidem dito yung garden, Elsa, bakit? Imayak, takailiw kan, gardo. Anya? Mabalin ka di nga agawit kan ije balay lakay. Maikawa ak ngamin. May kawa ka talaga tawan ti bugbog kawam. Saan akas ta, lakay? Maikawa ak, taawan ka ang mga sikaso kanyak. Pangasim lakay, agawit ta kuman. Magawid ak, gamiti may sa kondisyon. Anya day ta a kondisyon lakay. No kasano ka akasweet kanyak, no data itiruar. Kano ado ti makakitkita ka data. Kasta kumamot iti unag ti pagtangan ta. Bakit? Kanayon ngamin nga ibagadag iti tao ti. Nagasat ka kan bakit mo? Kung gunada. Ngam iti kastangar aramidom, bakit? Jak pulos marik na anagasatak, bakit? Pakawanin naklakay. Ikarik, saanin ang maulit inapasamak. Manipod ita, ipariknakan ka anagasat ka, asyak tinaasawam. Ay nawaw! Tratuan tayo anasaya at dagiti asawa tayo. Iti unagman ti pagtaangan wenno iti sangwanan ti adu a tao. Liklikan tayo dagiti akakasakit a balikas. Amabalin a pakasairan ti riknada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.